Ba dengan segala hormat, faosumang ita, ada kita tua pada ba wame'e umatahun Lowalangi. Irege ya sibai si gangowuloada, ba töra-töra, ba wamasao, ba wangandrö, fefu no lafalua Lomo Zo'aya, ba zi sambua nahia andre. Ufa'anö khö dödögu Yesu, wamondrongo limö. Tasuno Zo'aya. Haleluya. Fatua lö ufa'ema ba nomo Lowalangi, ba mabe'e wa'atumbu khöda ama ina si no owulo fauda ba nahia andre. Sesuai si no tarongo ma si no ta'ila nifalua Jumat andre, sara ya'ia tobali tuonia pesta pada. Dua ba lahalöŵö si no wa'ahuhuo dödö, na ma'öma ya'ita bakha ba nahia. Ini adalah pergumulanda, ma fangandröda milu'u huti LKE, na lö sala ndra'o apakah famati Yesu. Jadi, lö nasa döfi. Ya, mungkin ba wastölu. Ba wastölu, ba fefu no ifondrondrongo wangandrö nono Zo'aya, ba töra-töra ndra ama sohalöŵö, ba melua manö ndra ba panitia ba nahia andre, heŵa'ae lö 100% awai ia, ta'anggap no awai ia, börö wahasara börö. Haleluya. Haleluya. Ba zi ma'ökhö andre sindruhunia göi, tölu pelayanan singanea ufalua, famarao tanö walu, dan famangandrö ba keluarga ba zi dua gereja. Jadi börö ome ba da'a, dua kali göi telepon Pak Pendeta Gulö, dan la WA göi ira Bapak andre ba nomo dua kali, maka ulang yang kedua, maka möi ndra'o ba da'a ba nahia. Jadi penting nama depan sana, baru nomor dua sekali. Jadi börö da'ö, Da ufa'ema khöda daroma li Lowalangi singania gacangandrösa ba lala halöŵö singania tafalua ba zumakhö andre, fatua lö baso da tasuno Zo'aya. Haleluya. Haleluya. Nihalö moroi ba Zura Yohi, fazania 5, ngawuania 8, irugi 12, heŵa'ae lahorö boboto ya'ia, ba acara ka usoki pada dasar-dasar itu, imane ba da'e. Ba na ya'o ba ufuli ena'ö khö zi lö ambö fa'abölö, ba Lowalangi utunö huhuogu ena'ö. Ba zolau sebua si tebai aboto ba dödö niha, ba sahölihöli dödö si lö mutaha moerara. Same'e teu ba danö, ba sombowui bolo nowo. Sangalaŵa yaŵa si no sotou, ba wolohe ba wangawuli sebua tödö, ba wangorifi sebua tödö. Si lö boto ebua, si lö boto ibe'e nifakhai zonekhe, ba tebai mofozu nilau dangara. Ira'ö zatuatua ba wa'onekhera andrö, ba amaedola si tetarobagi nikhoi dödö si töra fa'onekhe. Ba zi ma'ökhö ihawui ira fa'ogömigömi, ba hulö na ba zi bongi labayaisi lalara ba zi laluo. Ba tobali efa'ö zi numana ba baŵa zi'öli, ba i'otarai mbewera, ba si otarai mbewera, ba danga zabölö i'efa'ö. Ba tumbu wanötöna fangorifi ba zide'ide, ba tefa'afu mbaŵa, baŵa walösökhi. Si manö daroma li Lowalangi, tasuno Zo'aya. Haleluya. Haleluya. Tuho daroma li Lowalangi andre, ya'ia da'ö Romawi 2, famarou tödö ba wanötöna khö Lowalangi. Tetapi taroma li andre, Yobi samösa zanura ya'ia, atau famaha'ö moroi ba zura Yobi. Bakha ba daroma li andre darua niha ma da'e, samösa moroi yaŵa ba ayat pertama, samösa niha si lö tödö ma si lö fa'atuatua, ba samösa niha si so tödö ba si so fa'atuatua. Ibe'e wanofu moroi yaŵa andre imane, ba ba niha si lö tödö andrö ha'ökhö itarösaigö wangandrönia. Ba ba niha si lö tödö andrö ba ha'ökhö isofu nisofunia. Ba hadia ifondrondrongo Lowalangi wangandrö niha si lö tödö? Na ta'angeraigö tödöda ya'ita ba gulidanö andre, dania wa zi lö ba nahia andre ya'ita so andre wa, hadia so zi lö tödö ba gotaluada andre? So? Ya'ita so tödö ba so era. Na si manö ifondrondrongo lida Lowalangi. Haleluya. Börö me ya'ita so tödö faoma so era. La'urongo-rongo, mege lamane möi awere dia zinanö, lö ia ba nate. Lö hana ba lifondrondrongo lida. Hadia li zi lö tödö wehededa na mangandrö ita? Hewisa? Fökhöpa. Hadia so wangandrö zi lö tödö? Hana wa ilau? Fökhö. Ba gereja, ho, sama ya tadi. Hana wa lö irongo? Hadia fangandrö zi lö era-era? Tanda tanya. Moroi ba da'ö ira talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya Yesu Keriso, ba da'ö ba Romawi 2 andre niŵa'önia mege, ba ya'o ufuli ena'ö khö zi lö ambö fa'abölö, ba Lowalangi utunö huhuogu ena'ö. Haleluya! Haleluya! Artinya ya'ita selama da'a ya'ami ira talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, asese andre tadunö-dunö ba nawöda, andre asese tadunö-dunö ba genoni Lowalangi, andre asese tadunö-dunö yomo ba nomo. Tetapi niŵa'ö Yobi ba da'e ya'ami ira talifusö, da utunö huhuogu andre khö Lowalangi. Haleluya! Yobi andre no ta'ila, no tarongo mege, no fakhamö ibözi hono mada pendeta wilayah Felecara mege. Da'ö wa tesura zura Yobi andre ira ama ira ina ni'omasi'ö ba khö Zo'aya. Na ube'e wanofu khöda ama ina ni'omasi'ö ba khö Zo'aya. Haniha zangila Yobi ba mamati ia ba lö? Be wanofu, haniha zangila Yobi? Me luo da'ö? Haniha? Haniha zangila Yobi ba mamati ia? Ira ina? Haniha ira ina? Hai rama, haniha ira ina? Ha? Hana tata dua manö, haniha? Ha? Hana me ambösi döi Satana? Afökha. Tenga ira fagita zangila na mamati ami na lö, na mati tidak afökha. Jelas. Barang dengan mau tenga nikara ni'omada benar kalau mai Lowalangi. Fawu'u ira gafökha Yehowa. Imane afökha Yehowa tarai. Tenga imane fagita Yehowa tarai. No ia bati ura da'ö. He kuruci Yehowa tarai. He si tua Yehowa tarai. He donga fagita Yehowa tarai. He afökha Yehowa tarai. Mene uwana röi fefu ulidanö hewisa kuasa gafökha. Sedangkan raga ira fagita lö ni'andrö imau idanö. Amarugi gimana wada paling lama la fagita kulö tu ni. Na afökha mifasuku da. Lö si toröi. Hewisa kehebatan gafökha. Ba manofu khönia Yehowa. He afökha, he za'o tarai. Yö bobolo röi fefu ulidanö. Yö ba hewisa möfai. Imane ba so samösa niha. Haniha, ibu Yobi. Ya bisa mati. Ya lö irai tebulö ia ba wamati. Haleluya. Haleluya. Atau jamin ya ita khö Yehowa adalah afökha. Lö percaya? Ba na fa'era ndra'ugö. Hadia samati? Imane-mane ai baraku ya difake ya. Nilau-lau ku ya nilau nia. Oroma Yobi ba da'ö bahwa ya'ia mamati khö Lowalangi. Haleluya. Hei, dule-dule khö dongania wökhönia, da'ö mamati Yobi. Dongania manö zi kali-kali rude. Ya'ina ya mamake-make kase lö ifuku ba putunia beta. He, he. Bato khö mamatigu. Lö Lowalangi mödö. Na so mena hana nifadörö khömö. Tapi kalau ini siapa ya man? Lö mena ba khöda tu. Ba na so ndronga ita ira so alö na yo aya ita na kena famakao bisa ita. Mofönu malö. Laba, hadi samati tu. Ya, lama ira mada. Ba he bisa famati. Ba niha samati lö irai tesöndra. Haleluya. Haleluya. Jadi lö mofönu-fönu ba gotaluada andrö? Defi, Pak. Hai sama nai tadi. No ki mamalali ne rae. Kata nane ki mofönu-fönu. Ba imane ki ba zamalali nera-era, lö moguna wönua. Ba ihisa ki lö taha ba bakuli danö so. Börö ba wa'oya fekoro. Maka oya ngawalö salua. Tetapi ba ibe'e khöda ba zura andre khö Yobi ya mera talifusö, lö perlu itunö ba niha. Lö pernah itunö gofu zi so ia. Da'ö satu kata iman. Na tafaigi ba zura Heberai'o, hadia niŵa'önia? Da ta'olepai wamaha'ö andrö nirongoda. Haleluya. Haleluya. Haniha zi no mamalua da'ö? I'olepai wamaha'ö nirongonia? Haniha zi no ni'ila ba zura ira ama ira ina? Abraham. Ha? Abraham. Abraham, sambua. Fefu. Si oföna ni'ilada ua ba niha si no mate oro. Tenga niha samati da'a. Ha ira lamane so Yesu itörö mbanua andre mofanö ia möi ba da'ö. Ai, asara itörö tarogi ia ba lala. He lö möi ia ba nomogu wangandrö salahi nonogu andre, he ha mangandrö ia, auri nonogu, atau böhö nonogu. Haleluya. Haleluya. I'olepai nirongonia. Tetapi fangolepai nirongo andre tenga tanga. Tödö. Ya'ahowu zamondrongo taroma li Lowalangi ba samewa dödö, si fao folo'ö ya'ia. Haleluya. Haleluya. Irugi mane tua. Ngandrö salahi nono bua, so kata kasar niŵa'ö Yesu khö ndra alawe. Mene hadia haga khö ndra alawe nasu. maŵa'ö khömi ya'ami ira ina, na mi'owai khöma ya'ia. Angada ma andre ma farita. Ah, tenga inötö sale. Fanua mangawuli. Ya 3 kilo ya ina ha. Mangawuli töi ua ai. Tenga singania kafalo na ha. Tarlina ada me tentu fangantu kene kayu angawuli mai. Hewisa ina-ina? So ba dödö ma lö? Tatema manö, so. Na so sa'ae wamati khöda ina, amati ba niŵa'önia khö, fuli manö tökö ua, no döhö dania, hökhö mahadia ia. Haleluya. Haleluya. Böi fatuntu, tödö ba lala, ba lö ua khöna sekali tökö, ba takia wa ini tobo isa. Lö tefolo. Lö tidökhö kiao, bökhö de lau bakom. He tua hari fofan khö. He khö namada ketua na irugi isa. Ba lö elua wa irege dödömö, lö famati bakha ba dödö. Ni'elifi zanötöna ba nawönia niha. Haleluya. Ero hadia nifalua manö fa. Ma'ökhö andre no tarongo mege. Istimewa khöda kuasa mati ba da'ö. Ada gua mete pastor mai orang kasiwa. Na tafagi bakha bu'una bua-bua geheha. Nibasu pertama mege na ba khöma ba Gomo me lö sangatö sa ba wanaro. Na manaro ndra'aga ba Gomo lö me monowi, la'ohe ba nahia ba hagulitö nitaru. Au ba dania mölö samösa. Da'ö nifa'o'ö da'ö linia, ya'ia ba zura Guhedoa. Hasilania dania. Ba khöma me lö monowi, me lö miföna, ya da'ö sa cara zonowi. Tetapi moroi ba daroma li andre ya'ami ira talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, ba hewisa dania ifakao, na ifakao dania nowida ba döi fönada, me no ta'ohe ba wangandrö da'e. So wehededa ma lö. So ina? Betul. Kalau guru kok masa wamasi no, kalau si fa'o juga. Bakal si bawa wanita aku tuh. Si bawa ibu-ibu lalu. Mane kisah masa bawa no pa, so no pa. Cuma nuna tak aku pakai yakin. Tahu kijo matona. Ba ya satu sili, ba ya sara. Hezo manö si duhu wamati, kan gai tu manö mati. Maka na tafaigi meroi ba zura Yoeli si no labaso mege, ba afökhö bakha dödö Yehowa ba danönia. Hadia börö-börö wehededa, lö ta'ila-ila cara dana. Haka kau lajabu, khögu. Ua hak mo sona maka. Imane Yehowa khöu manö. Lö manö khögu. Haleluya. So horöda ba wanua andrö lö? So. Pada tahu, he beda. Menjawab balasan tuh. Hadia zi halö, ai matanö waktu. Ani maka manö khö malajade. Lö manö ikhlolai khö khödamu. Masuk neraka no khögu. Ha kafir, khögu. Khöda-khöda manö fi, imane manö tu. Khönia manö. Ha khö makede khögu. Ma ya'o, ba da'ö juju dania khömi zini bide macara, me khöu ua tor taroko. Fafasa khönia howulanö fefu. Ba itörö sa'atö si libi na'ö. Ihalö dania khönia. Haleluya. Lafasa ba lazadre ia hadia banga. La'ero fefu. Ba ilau tou gerede ba pulu. Kau semanö. Hebat. Awena tabahe So'aya, hana si manö khöma laza. Ya ba börö me khöma. Lö manö khögu. Börö khöma. So nisofu ua ba ndraono ma'e, cupa di ono da'ö. Ono da'ö, Pak? Ha? Situ. Ba na tatu bayangannya. Ha samekö ita, okhöta nibe'e Yehowa ndraono, böli gölö nga'ötö. Haleluya. Haleluya. Okhöta Yehowa. Mu'ai fa ita okhöta Yehowa, ba niacu-acu. Andrö tebai mofönu-fönu ita ba ndraono de si lö na mangowalu, ono alafu, ono macua. Ba tebai kifatai-tai ba zacua ira ono ai. Me na tenga yaŵa andre so ndra'odo me alawe au khö Naufil Futiaoto, be contoh na ya. Mane darua no matua andre so ba gotalua. Lö sangowalu, lö. Ya'ami desi darua me na u'angga ha sambua ama sambua ina. Ma fabö'ö zato kan? Fabö'ö. Latangga manö ha sambua ama sambua ina. Khö bapa lö andre, bapa no fadu i'öli zi fatunia bapa dan i'öli baruna i'öli dofu. Khö zi samösa andre lö la'öli khönia zapa-zapa. Hewisa dödömö, Bu? Ha? Ide-ide dödönia. Tetapi na so khönia wamati, okhögö dania. Na lö i'öli khöda satuada, ifareso ita Lowalangi, hewisa dödöda, hadia fatahi ita khö satuada döma lö. Böi dania mangandrö sa ira Lowalangi, hana ba yo'o ndrao ma'e amaku. He inaku ndrege lö ba dödö nia ya'o tadi fagi-fagi ya Lowalangi. Mangawuli yomo hau babania lö Roma. Hadia tulö wangandrö da'ö? Haniha zamalua da'ö me föna? Tenga tu manö lö saksi. Ifalua da'ö pertama Yakobo, ifalua kedua Yosefo. Yakobo lö khönia hou-hou khö namania, okhö tanö hadöi. Lö ata'u ia dania fana. Lö ata'u ia na lö labe khönia gana'a, lö ata'u ia na lö labe khönia biri-biri, lö ata'u ia na lö labe khönia kefe. No itönagö, so khönia hou-hou, ibe'e khönia mbotonia Lowalangi, lö tola ifahowu'ö sagötö fa'aurinia. Haleluya. Da'ö Yakobo. Yosefo. Ha börö wangifi, fatiu dödö namania khönia famöi talifusö. Andrö ya'ugö nogu. Na lö labe khöu saja be'e. Alalö manö anö uri pawi, uri nabi. Na lafa'ö lö labe lö be'e. Amanö unasio faola. Ujian. Ba böi amane gö ya'ugö ni'omasi'ö dania ina. Ono anaka tu namaku ke ini ha. Utoma na ya'ugö ba fahaman, ba fahapa. Yo uto itu. Lö hulua-lua. Ba da'ö faigi ba zura Daud. Ina tega. Serege tödö Yosefo, bakal labunu ia, labe ia khö ba dödö. Lö göi labe ia na lafahö nabi ia misa ba dödö. Lö göi labe ia na lafahö ba. Berlekangkan. Ba labunu nasa, irege la'amawa ia, da'ö zabölö afökhö nasa. Hewisa ndra'ugö nogu fondrongo niŵa'ögu da'a? Halo? Hewisa na so dalifusöu ya'amawa ndra'ugö ba likönia? Senang, kan? Lö, lö senang. Ba Yosefo. Wei, tanönöri kirigamu. Hana Yosefo wa lö manuntu ia? Hana Yosefo wa lö isofu khö namania khö ndra ta'ania? Hana niha gulidanö icofu-cofu, hadia? Apalagi na fa'akitu. Yosefo lö pernah isofu. Baero manö dödönia si mawö khö Lowalangi, si manö me alua botogu, si manö me belosogu, si manö öbe'e zoguna khögu. Haleluya. Da'ö wö zua botaita ma'ifu. Ba Pentakosta iada'a, Pentakosta mula-mula benar. Pentakosta sebenarnya fabö'ö. Maka mamane khö ndra ama ina, fa'owuloda ba zi ma'ökhö andre, na tacunö wi khö Lowalangi ami sangana ita. Bisa ita ba harapan abu. Na umpamania ba sofona dania ira ama ira ina, so zalua ba nowi, böi öbökha'ö yomo. Aro'ö wamati bahwa na no ö'ila amaedola gera, ba höröu sa'ae ba dödö, lö sa'ae ragu ba döla wakheu. Haleluya! Tohugö ini lamana sökhi bakha ba nahia. Böi öbökha'ö ba nitana. Mane khönia angandrö manö salahi, no, ya. Angandrö salahi ka unomo. Iya, mane. Lai tokera ke, lai bua-bua kia. Cukup fanu. Bar, me cuna-cuna ko badita. Bayo mi badita, floi kera ke. Ba wakhe so ia. Na era-era hede so. Na sakali fanötöi musu. Na dua kali fanötöi, bakhe so. Era-era dödö. Börö gera-era dödö. Na era, ya imane halöŵönia ba dögi-dögi. Ba ya wakhe. Ya imane kita ada yang mau keluar. Sowöli ba so donga nono, imane kira, imane donga nono. Ne börö göfa boya ba po. Me awena tedoro ya no, baka-baka mata. Me do pa ono sai börö göfa boya, ya, cekuk kira-kira. Mulu eno, eno, ku, kita salah bola. Lawi, tidur. Ya, kita wano na do po, imane ya, omane, oh, ya, na kutu. Bayo, do kaka, bayo, muso. Mangau, na, bayo, coba no kuni. Uye raya. Le ba gotalu ada. Maka sunia ba zowölö'ölö andre tohugö manö ba wowölö'ölö. Ha sakö fitu na fulu fada. Haleluya. He sareu, he sowölö'ölö. Lö töra moroi andre. Ba na töra doso. Hadia mana mai ular ya sama mama mai mane. Ya, gedangan ya sama sowölö'ölö. Hadia mana? Mara farita. Laba sareng ke bani lö mara tu. Ye mara oya ne ini ya sareng. Micoba mitada na so niha sareng mama era cobolo. Börö wa ere kiri de cobolo. Iti bau apa? Apa coba-coba tu. Wadah ini. Coba kau taruh apa? Eluahania tanga zowölö'ölö andre tenga ma ba ngawuli ba niha da'ö. Tanga zowölö'ölö andre falukha ia, howu-howu. He na so ia yombua mbanua, he na so baero ba danö, he na mofanö, he na mangawuli. Haleluya. Saregu andre moguna. Na mörö-mörö manö. Mila gaya so khönia? Mila gaya so ba zareu? Ha, ya, iji ba wandru so ba kabaju, la fata so ya. Nia sareu ke hulö iji ba wandru ke. Tejuhö ba moli ia. Labokai ba moli ia. Luana na mori ia, ibalia ba kapolo, ba ibalia ba kabela so ia. Na uso ba khöu. Andrö na so khöu yomo ira ama ira ina, böi mukhökhö ndra'ugö. Ba böi ötahi-tahigö niha bö'ö. Mane te sumuru yaŵa, me kiasi muru-muru. Ba te suluhi cuo nia no ade. Asulania möi ba lewate, cuo. Böi be khö no tege ya mo de. Lae ta kenal. Ae bakha ba wamoni ba nahia ade. Ömane ya'ugö zamazökhi boto nonogu andrö. Na so gamuatama darua ndra gafo'omoma. Me so ia ba dalu ma'e, böi ya irugi nono andre. Roba wa'aurinia. Haleluya. Haleluya. Amatame ni cucunömi. Amatama darua ndra gafo. Kiki-kiki manö gitu na kutena bolo ba lö maos. Lanaira na coba lanaira na terserah. Suhoi. Ira matsoa dia beda masuk. Coba kau selalu ada. So. Mana lö maoso nono ba zi fulu hani-hani taigö. Hani ira coa. Buka. Hadia so ya batin nau, ai? Hah? Labalai san ma eso ya obe yang mau kuda baru. So ya mau ada. Lo. Pernah so ira coania. Sibayani. Ada mana coba itu mati. Sibaya ya batsua. Maaf. Maka ba zi ma'ökhö ira ama ira ina, sadar ita bahwa hadia nibe'e Yehowa khöda ba danö andre, tenga khöda danö andre, maka itekankan moroi ba zura Moze imane, dozi haniha zamawa tanö, ba u'elifi hadia börö, lö serege dödöu ba da'ö, ya'o Zo'angeragö famazökhi ia. Haleluya. Töra-töra fefu zinanö andre. Bayangkan. Ha sakali fehede khö Yehowa. Me hari Rabu böi fazökhi zinanö na salta mosti. No erege zi tödö Yehowa, wame'e khöma tamönö wakhe nitanö ba gulidanö. Ba no göi erege tödö wamazökhi zi dua andrö föla andrö sara nitu. Ba taha ira, böi lafakiko. Danö andrö si no öbe'e khöu. Kasa-kasa wekoli matou ba gulidanö. Ba böi lafakiko zinanö andrö si no erege tödöu ba woböi ya'ami. Ha sakali fanötöi damönö wakhe hauga mata makhe ba gulidanö. Fakhaito, röfa, hadia manö nasa. Serege tödö Yehowa wo'aneraigö, wangasogö, ba ya'ita si tödö ba wamagunanga atau firman. Haleluya. Di moroi ba da'ö ira ama ira ina. Na ta'esi dania. Kowasa wamasi andre berbeda-beda, hadia zi berbeda-beda andre. So göi kowasa wamasi faböbö, so göi zamasi si tuhu nowi, so göi zamasi ba hafea, so göi zamasi ba wogale, so göi zamasi ba halöŵö-halöŵö, hadia ndra mongafefu, lö fagölö-gölö. Tetapi ha sambua dania adalah famasi. Haleluya. So göi wamasi ba dua böta. Samasi soaböta, so göi zamasi famakao, so göi zamasi fa'abu dödö, so göi zamasi fa'anumana. Mukufu. Tetapi ba tödö zamösana ita, tahonogöi dödö tanö fanö Lowalangi, da tatunö khönia, hadia dua böta ita andrö, ena'ö ya'ia zamondrondrongo, ba ena'ö ya'ia zame, ba ya'ia zama'uwu. Haleluya. Da'ö kelebihan demikian talifusö ni'omasi'ö ba Lowalangi. Ba na ya'o ba ufuli ena'ö fadila ba fa'abölö, ba Lowalangi utunö huhuogu andre. Ba zolau sebua si tebai aboto ba dödö niha, ba sahöli dödö si lö mutaha mirai khönia fefu. Lö mutaha mirai tebai mirai, tidak bisa diperhitungkan. Na mu'aböta ndra'ugö andrö saohagölö khö Lowalangi. Na itörö ndra'ugö fangandröigö famate andrö saohagölö khö Lowalangi. Fefu hadia zi falukha mi, ba mi'andrö-andrö saohagölö khö Lowalangi. Haleluya. Haleluya. Na lau ba duwu nowiu, andrö saohagölö khö Lowalangi. Sabörö khömi wabude. Kamu sudah bisa, ba me lö lalu. Ba me lö sisi tu. Batu. Ba saohagölö Israel, ma saohagölö. Luki marasi ta. Heŵa'ae. Ada zi falukha kita akan tadi, ba ma'andrö saohagölö. Haleluya. Atau ini. Berani. Harus berani kita keluar. Na so famakao andrö saohagölö khö Lowalangi. Na lö famakao lö isuno Lowalangi niha. Na lö fa'alumana lö isuno Lowalangi niha. Na lö fa'aböta lö isuno Lowalangi niha. Abu tefondrondrongo wangandrö na so kifeda. Ana ifondrondrongo baru soma. Contoh memang ba gulidanö Yesu, heza tefondrondrongo wangandrönia khö Namania, ero-ero so wamakao, ero-ero so wangandröigö, ero-ero so wökhö, ero-ero so walofo. Me mowawao ira, una 5.000 si fao khöra no, sunya no, cumi tumpu. Mane Fetero khönia, "Ito tafofanö dania, de mati dania, de. Tagogo manö ita 30 si mane." Ya, de sokhömi, sokhömi ro. Na lasöndra roti ba ndraono, dua nali mangawu'a manau kau ini. Lö tesöndra roti ba zacua, ha ba ndraono tesöndra. Artinya lima roti, ba dua roti dia. Haleluya. Ya, saohagölö. Na so niha soaböta ba nomo, heŵa'ae ha sara gae so ia, ohe ba wangandrö khö Lowalangi Kaisara. Ba me lö tanö bö'ö soaya, ba böi lau ina sura na bö'ö. Na so kowi-kowi na khöu. Na ha sara gae so, ba fulu ba nomo. Lö tanö bö'ö ha sara. Ohe ba wangandrö. Fezao fulu. Ya'e gö mane Kaisara ha sara. Ba makhökhö duma ya'aga si dafulu. Ba bagi fulu. Aduh, mi adanya kapok kalau tujuan. Hulö roti. Haleluya. Na so ina baru dö. Oh, ki ba wangandrö. Aja böi. Tuh, ha sara kai palato ba, dua kono, ba tang kena kai. Oke, ya, no. Kembali ke palato, ke wal-wal, oke, nih, nas. Berapa ring? Ba utu betu. Lö ifao. Na so kefede ba ginötö andre, au curigu, möi tabara pale menai. Ami sa ulawa ke. Ba na ufana manö. Be manö ba tokale, be khögu barata, be khögu perata. Me möi be, be bai si be. Iba apa? Ba hari pale fona, be na be khö. Hawa ini fawulu rasul. Haleluya. Bisa bukan mana Farisi. Hadia manö niŵa'önia ba koko. Na yö bagian fa'ane bara. Masa furi manö kifi. Kai ba. Famati yo ba mati. Be ba dödö toke, kai fa'ohe mate bara. Fa'ohe, harus tu. Lö ba harus kena. Na no ohe ba wangandrö, wofanöu khö Lowalangi me mofanö ndra'ugö, ba böi zunö-zunö ba nawö ba lalö, eta ita, dan yang lain, tau te. Ha. Pokok si dan eri beti kui ba ha'u. Bara böi cukup na koma ba te, pokok si kifi. Lö sai fao. Lebih ke mana tu yang. Oh, mana, mana, mana ini? Pata manö kifede si ocuri mina satu. Gimana? Ai, kira cukup nanti batu makan. Famati. Famati ada tahu benar kas-kas betul. Ma'ökhö ada. Hadia zi no mufalua ba zi ma'ökhö ada no mi'ohe ba datu mangenani badu. Abu hadia mabalu si abu itu pada. Mulai amatu. Abu. Ya. Tera-tera me no hadia nibe'eda ba haba nahia. Ba böi micunö-cunö. Lau dögönai dua, ba lau ginalö behe-behe. Si lö mamai behe-behe. Na so si lö mamai, ha? Ba nono be'e. Haya behe-behe kuno. Aca faluka ho. Lowalangi tangila, ba ya'ia tamahu fefu lala dödöwara. Haleluya. Dari banyak mikir. Ayat si 20, ayat 10. Same'e teu ba danö, ba sobu'u boloka. Maka teu. Ira ama ira ina. Heza ihalö dödö Yehowa? Heza ihalö? Dödö sakto dödö ihalö Yehowa? Ira ina, mi'ila manö. Moroi ba nasi. Ihalö ibalila wosafusi. Ifofanö me yaŵa ba danö. He fatutu ira andrö ato ia, maka teu andrö adalah aji-aji. Haleluya. I'ohe me yaŵa boloka buda. Andrö na lö teu ba danö mate zinanö. Na haböi famai danö biasa. Latabu. Da'ö wa latabu zinanö adalah teu. Maka ihawui boloka buda na mobanua moroi yaŵa, ba zi bongi, ba teu, ba zi ma'ökhö. Ho, ho. So ba zinanö si mane teu sangela. Ya. No pernah mi'anö ba. Hulö si mane so ba zinanö lagi si no, si mane na so eu awu, ya basa. Maka moroi ba da'ö ya'ami ira talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, khönia moroi howu-howu, Lowalangi same'e fefu hadia ia, moroi ba dania kabölö fahöna, wanau noso, ba moroi ba dania kabera fahöna, wa'amotöi ba fo'ana'a. Haleluya! Jadi fefu khö Yehowa kita bisa ibadah syukur. Sangalawa yaŵa si no so tou. Hadia maksudnya sangalawa yaŵa si no so tou? Haniha si no so tou me luo da'ö? Adalah So'aya ya'ita Yesu Keriso. Nimamama tou ba gulidanö, nitahitahigö ba gulidanö, nibözi-bözi ba gulidanö, bahkan nibunu. Me mate ia hadia dandra? Sebelum mate ia hadia dandra? Artinya te'alawa'ö yaŵa ba hili Gologata. Heza so zi faudu khönia? Heza so ira ina? Zi faudu khö Yesu? Barö gahe. Ba ube'e barö gahe fefu zi faudu khö. Maka fefu mege musu-musu no andre sökha, me na so sökha andre, were, siliwi, saraha, era, hadia ia, ibe'e barö gahe dania fefu, ya me talifusö, ena'ö lö ifakiko zinanö. Haleluya. Ba hadia börö wa'alaŵa ita, me no tatehe niforöfa. No muforöfa danga mu'osö, lö itucuru mbawa nawönia. No muforöfa danga mu'osö, Lö itafari bawa nawönia, lö ibözi dangomi. No muforöfa danga nomo osö, lö ibabaya zi lö si sökhi. Maka da'ö lagenoni Lowalangi. Tetapi na enoni Lowalangi, no mu'osö danga ba ibaya-baya tenga halöŵönia, atau tenga daroma Lowalangi, ba lö si zamati khögu, mangele hoho nidanö kutu. Jago. Tere-tere no mua. Tere-tere sama keserai sama urus susu. Böi ifaliki-liki mane ia. Pada Yesu banua Nazareta. Fefu abölö, boh, abölö, boh. Mafofana pada Yesu, dan mane apa? Ai, sudah kamu tahu. Coba na Yehowa. Ini saya kamu tadi. Ai, ini kenapa ini sadi ini ya? Lö mane kide, lö sopor. Han. Lö mana-mana sulö mitonga. Tataba ua mano lö satu. Ora ayah, satu, mau ya, kai berapa gitu. Lö sudah, sopor. Hadia, so nifabu melo lö manau cupe. Tasikuku, tasikuku. Lö nanya mau itu malaikat jatuh. Tinggal. Famatimö zangorifi ya'ugö, fuli'ö ya'ohahau dödöu. Haleluya. No mila ndra alawe sofökhö no si 38 fakhe ba sökhi wa'u. No i'anöröi gulidanö wanohori soguna khönia ba wolau dalu-dalu. No i'anöröi zangandrö lö döhö. No lafahaö gurifö lö döhö. Ba me irongo so Tuhan Yesu imane, "He lö ifa'owu'ö ndra'o, he ha babaya gahe barunia andrö, ba döhö khögu." Haleluya. Artinya, oföna bertindak ia mamati ia awena falukha ita. Tentu ira ina, lö lau gawao ni mangerencanaga kowasa lamasi. Tenga sa'ae ma'ökhö aro wamati. I'otarai me lö mibörögö da so khöda gowasa wamati, no öfati sa'ae hadia zinga ni'au andrö, no öfakhö Lowalangi, ma'ökhö andre, hatö sa'ae samuroi ita, solohe bareng-bareng. Haleluya. Haleluya. Itu bapa nukuna si falukha ita. Ba na lö si fakhamö. Ira ama, mulai ma'ökhö ke fa. Daroma Lowalangi si no lafatunö ira amada selama da'a tenga ma'ökhö da'a. Hadia daroma Lowalangi, me owiso daroma Lowalangi, bolo dödömi khö tebai tamu. Hadia daroma Lowalangi si no mirongo nama farita ma'owi. Mi'aro, ma'ökhö dödö bertambah. Da'ö gogohe da'a. Ya'ita fefu, tagogohe da'a. Tafati ba lö tola lö'ö, ibe'e hadia ni'andröda So'aya Yehowa, he ba tahun So'aya ita andre, ba he ba tahun 2024. Haleluya. Haleluya. Hadia liku ba nami lotu. Holifu mi? Mane lö tatu na falukha ita sa. No ifondrondrongo Yehowa, au gawa, ono bawa. No idou'ö bungida zamösana ita, esa na so zofanö ba lö. Tamane no idou'ö töda. Na so zofanö ba na lö böi ta sawako. No idou'ö bungida, ono ba böi tamuso idou'ö dato, idou'ö mane ono ba moi. Tenga no nidou'ö isa do. Alö-alö kena dikitu mafufa. Tenga idou'ö, no böi alö ono ba. Ba zi ono ba. Kali minggu ha'uga. Kali hari ha'uga, kali jam ha'uga. Andrö ya'ita gasa-gasa da'ö ira ama ira ina ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, sahatö-hatö ba mbaŵa inötö andre, homogöi dödö wangandrö khö Lowalangi. Homogöi dödö wangandrö khö Lowalangi. Ma'ifu singgung ira ama ira ina, ada tanda-tanda akhir zaman. No mi'ila peperangan ndraono Gizera'eli, Palestina. Menuju perang dunia, fasuwöta gulidanö. Tetaha manö wa nikhadre solar bensin moroi ba luar negeri, aetu Indonesia. Lö mofanö gö basi ho, lö mofanö gö fara nas, lö mofanö moto badan, lö mofanö ho. Hewisa wolohe ita soguna. Ada böi tewangandrö. Böi ta'atalisi mitanö kamu mura, mitanö kai mura. Mura. Böi aremu ba nanö kamu. Böi tatötöna parado mursifu. Ira no masuk ba sekolah, mitanö zinanö. Deke-deke manö so'e. So tantang. Ba böi tafa'esi-esi no lapenua. Yesu zi mola cucu khö. Andrö ya, böi ohe asaru ba lö masa. Upuyu hamani. Andrö dania so wönu-wönu jo. Jadi, Jadi, moroi ba da'e me talifusö böi tamane khöra da, tabe saohagölö da, imane banua, enonigu ba samati kedua dö, ube'e samondrondrongo salua ba gulidanö, ba samaigi-maigi salua ba gulidanö. Haleluya. Haleluya. Dunia kada mau bicara ini, Palestina. Moguna khöda walua. Jadi banyak mikir. Sangalawa yaŵa si tou, ba wolohe ba wangorifi sabu tödö. Jadi, tadi saya ucap bunda, mungkin kita buat wangorifi. Si lö boto ibe'e nifakhai Zonesi. Betul dia. Si lö boto ibe'e nifakhai Zonesi. Gofu bisa mau ni kheda mana kali abon. Apalagi na tama ke si Lowalangi. So, zaman ni ke si Lowalangi. Hal kala be hasini ke Yuda noa. Na be kame, ye. Lafamaro. Hana. Tödönia ba game'ela, bawania iŵa'ö ba game'ela so. Ba wanebua. Tödönia sa ba, ena'ö khönia. Ada tekiko. Si lö boto nifakhai, Zonesi. Mendrua manö ba wa'onekhe ba gulidanö andre ba wanakali awö. Ba lö khöda ita niha talifusö. Ba niha sogale, ai ba lö cuma börö me mukala nama ada fadika, ma yura ni tetu bawa. Masuk au kapal dia, furi. Ya, alus mai, ya, fokus ba kumistori. Di mana ba, kalau kuat dong, So zi barani mogale 10.000 ba kumistori, 10.000 ke bala? Lö. Okosi? Kacilia? Na sapa pangerannya me ba dia? Ayo, buat para coba. Kalau sama nama fadika. Satu kancana pun dia bahu. Dia bahu. Wa cai mane moro ba kumistori. Börö wai ba mekia uku. Ya, sigi ba kabali musa ba. Wa kife muni. Si lö boto wamakhai Zonesi. Falimosa. Lö. Sökhi na ilimo ita niha, moroi na talimo nawö. Alua daroma Lowalangi, böi limo nawö ba ba wöi. Si lö boto ibe'e nifakhai Zonesi, Ba tebai mofozu nilau dangara. Ikhai da'ö sate. Göna nilau dangara. Si lö boto, si lö mofozu fefu nikhai dangara. Hadia nihalö khönia manö göi. Hadia nihalö khönia manö göi. Ha, ha. Jadi khöda na fefu. Maka ya'ita, sebagai ono Zo'aya Yesu Keriso, böi ta'otöi adalah yang diconeke, da ta'otöi zi bodo ba khö Lowalangi. Haleluya. Haleluya. Ayo, bodo ita dan dia bilang, Bisa mikir tentang Lowalangi. Ba zatua-tua ba wa'onekhera andrö, ba amaedola si tetarumbagi nikhai dödö zi töra fa'onekhe. Na so niha si töra fa'onekhe, amaedola ni tetarumbagi. Mila niha si tetarumbagi, lö mate, tapi maniwa-liwa mö. Bökö liŵa na lau tatulö tödö me fitu maoso, ba na lau tiŵa hori, tetaru pagi. Amaedola tetaru pagi. Artinya mo tehadö hori na tobadan, ba mangara-ngara manö yaŵa. Si manö niha si töra fa'onekhe, na göna ia taruana. Maka möi ba wa'onekheda ba gulidanö dia talifusö manö si Tuhan. Da ta'ohe khö Lowalangi, da tabe'e sumange Lowalangi. Botoda, nosoda, ba fa'aurida, ba hadia si so khöda mafefu. Furöi sa'ae ayat 15, 16 nihalö, imane. Ba side'ide, ba tumbu wanötöna fangorifi ba niha, ba zide'ide, ba tefa'afu bawa walusuki. Artinya, ba niha sangide-ngide ya'ia, tumbu khönia wangorifi. Haleluya! Haleluya! Niha niŵa'önia, tumbu ide-ide. Dozi haniha zopayo saya salawa ba ide-ide, dozi haniha tenga ide-ide, ba ide-ide. Maka ya'ita na mangandrö ba Pentakosta, selalu möi ito ba wangandrö, ba wangide-ngideda, föna Lowalangi, ero-ero na mangandrö ita, tenga sangebua ita föna Lowalangi, adalah sangide-ngide. Penutup. Irugi daroma li Lowalangi andre ya'ami ira talifusö ni'omasi'ö. Imane, önö ngawalö wa'atosasa, ba i'efa'ö ndra'ugö, ba wamete zi önö andrö ba ginötö, ba i'efa'ö ndra'ugö ba zi lö sökhi. Haleluya. Manötöna ita bawa fefu wamafaso numalö, ifasa ita ba Yehowa, ba wamete da'ö sa dania, ba efa ita ba ngawalö makao, ya'ita si no so ba nahia Sumukade. Töra-töra ndraono mamuda-mudi, ira nono SM, ya'ita ira ama ira ina, töra-töra ita enoni Lowalangi. Ba lala daroma Lowalangi tenga ifa'ema khöda, ya'ia ni'amoni'ö zamakawa döda, irugi lala ifa'ema khöda. Haleluya. Haleluya.